Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün de sizlere Erkan, Meric ve sevgilisi Yagmur Ozturk'tan güzel görüntüler sunacağım. Yazgı dizisiyle bir araya gelen partnerler özel hayatta sevgili oldular. Çifte kumruların yakında evleneceği de söyleniliyor. Başarılı çiftlerden güzel görüntüleri umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.